tere taas vaatama naisluksuri Eurovisit ja täna tutvustame teile Hyundai iX35 eelkäijat ja järeltulijat uuendatud Hyundai Tucsoni. Tal on olemas B-LED esituled automaatlülitusega kaugtule, mis suurendavad turvalisust ja vähendavad juhi võimalikku stressi. Samuti on tal olemas Aurak nelikvedu, kuni 50% veojõust suunatakse vajadusel taga ratastele, et suurendada siis jõudlust ja võimalik on ka seda nelikvedu 50-50 jaotuses lukustada. Tal on olemas ka MacPhersoni tüüpi esivedrustus. Ja väga ilus sisu on parematel varustusastmetele. Ja seest leiab 8-tollise navigatsioonisüsteemi, kus on 3D kaardid ja tasuta 7-aastane laitteenuste tellimus. Siin see siis on. Style ja premium varustustaseme kuuluvad siis elegantsed kontrastõmblusega pehme nahaga kaetud pinnad. Ja need on näevad ka väga ilusad välja. Samuti leiame me seest juhtmevaba nutitelefoni laadimise koha, USB ja auksisendid ja siis ka ventileeritavad esiistmed ja muidugi on kanad siis istmesoojendusega. Ja täisvaate monitor on ka seal olemas. Ja tal on olemas intelligentsed inne kiirushoidi koos start-stop süsteemiga ja pimedal ajal valgustavad staatilised kurvituled. Ta alustab 1,6-liitrise CDI-ga, millel on 96 kW 132 hobujõudu 8 liitrit 100 ja selle hind on natuke alla 20 000. Ja teine bensiinimootor on siis ka see sama, ainult 132 kW ja 177 hobujõuline ja hind on 24 000 eurot. Siis on olemas 1,6-liitrine CRDi diiselmootor. Sellel on 86 kW ehk 115 hobujõudu 5,7 liitrit saale vaid ja hind on 22 990 €. Ja 1,6-liitrine CRDi on valikus ka 101 kW 136 hobujõulisena. Kahe tagatipuks pakutakse veel 1,2-liitrist CRDi hybridi, millel on 138 kW ehk 185 hobujõudu. Selle hind on 39 000 € juba. Selline on uus Hyundai Tucson. Natukene meeldis mulle eelmine interjöör rohkem pre-facelifti mudelil, kuid muus osas täiesti täistabamus Hyundai poolt. Selline oli meie selle nädalane naisluksuri proovisid. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal.